zo tsy olo jiaby mitia Rajoelina fa empaka koa misy hoe 33 millions population tsika Madagasikara. Za masaky magnambaranareo 99% ny vahoaka empaka leo tofoko Rajoelina. Nambarako anareo teto raha zay. Zanakan'olo baka atsimo agny ataondreo premier ministre reo baka amin'ny état major ao. Voilà izake izy tsy mikoafy akory izy boka il y a 2-3 jours zany volagna raha zay teto. Za tsy henoko nagnarana aminareo volagna fa raha io fa haiko ary fa hitako ary fa reniko. Ary zalany tindrendreo premier ministre io pression mahazo izy io tso tsy hitanareo pression. Zava fa misy ola roe tsy ataondreo premier ministre choisindreo talohan'io hoe tamy 3e jour hoe 72 heures agnatin'ny constitution. Nagnino niany izy nagnano izy parce que le ola roe taloha tsy mety agnano ary tsy agnano pressionnendreo amizay zandry ty. Za teto tsy nanominy zanakan'olo be teto amy firenena izalande ataondreo ministre un général aussi paix à son âme ajaiko ny ray aman-dreniny fa nivolaniko teto raha zay. Voilà izakeo izy tsy mikoafy ino amizay navy amy volagna anakamatsana atsika zao ampisomeny Rajoelina monopoly départ retour à la case de départ retour à la case de départ. Io fra isomeny Rajoelina atsika zao jusqu'à 2028 anareo koa tsy hikorontagna anareo koa tsy hitsangagna. Aleva ono nambarako teto koa point stratégie jiaby les généraux ndepetrany ino amizay raha nambarako tamiziny Rajoelina tsara con fa izy magnano sary con parce que izy miaro fahignana ambadiny amanjanaka sy ny fianakaviagna anazy anykary généraux apetrany un point stratégie jiaby pour lui défendre.